Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron ac yn cyflwyno'r amser yma i ti. Teir dim plith, arwain ni o Dduw, diogela ni, nertha ni, i fod yr hyn dylsen ni fod. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dyma'r ail ran i'r benod, y Sancteiddhad, o llyfr JC Ryle ar Sancteiddrwydd. Felly rhan B. Na i darllen yn fyr unwaith eto Titus ar ail benod. Na i ddarllen dim ond yr adnodau 11 ymlaen. Can nes ymddangosodd gras Duw yr hwn sydd yn dwyn a chawdwriaeth i bob dyn gan ein dysgu ni wadu a newioldeb a chwantau bydol a byw yn sobr ac yn gyfiawn ac yn ddiwiol yn y byd sydd yr awr hon. Gan ddisgwyl am y gobaith gwynfydedig ac ymddangosiad gogoniant y Duw mawr a'n hiachawdwr Iesu Grist. Yr hwn a'i rhoddes ei hun drosom, i'n prynu ni oddi wrth bob anwiredd, ac i'n puro ni iddo ei hun yn bobl briodol, a wyddus i weithredoedd da, y pethau hyn, llefara a chynghora, ac ar gyhoedda, gyda phob awdurdod, na ddiastyried neb di. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, fel i fi ddweud yn barod, dyma'r ail rhan i'r benod, yr ail benod, Sancteiddhad ar ail rhan i'r benod honno. Ac fe wnaethon ni edrych, ni wedi edrych yn barod ar yr penawd natur Sancteiddhad a sawl is benod yn yr rhan honno. Ond nawr i ni'n symud ymlaen at yr ail ran, sef tystiolaeth gweledol Sancteiddhad. Beth gellir disgwyl ei weld mewn un sanctaidd? Mae'r ail yn dweud bod yn anodd gwneud hwn, delio gyda'r pwnc yma heb achosi tramgwydd. A dyna yw'r broblem wastad wedi bod. Mae yna rhyw elfen pan yn pregethu'r gwirionedd ac yn pregethu ar y materion yma, fod pobl yn dweud, i chi'n achosi tramgwydd a dylen ni ddim fod yn delio gyda'r materion yma. Wrth gwrs, nid y bwriad yw i fod yn achosi tramgwydd mwyn achosi tramgwydd, ond yn aml iawn, dyna beth sydd yn digwydd oherwydd bod yna wrthwynebiad i air Duw. Ond dydyn ni ddim fod i redeg i ffwrdd o ddweud yr hyn sydd yn iawn, yn enwedig pan ni'n gweld effaith. Yr hyn sydd o'n cwmpas ni wedi bod dros gormod o flynyddoedd. Mae'r dirywiad yn yr eglwys yma yng Nghymru wedi bod yn erchyll, ond dyw e. Mae'r dirywiad wedi bod, ni'n gallu meddwl am y diwygiadau sydd wedi bod, ac yna 1954, ac yna ni'n meddwl, wel, ni'n gwybod fe fi oedd yr arglwydd yn gweithio neu'n plith ni, yn codi gweision yr arglwydd yn y 50au, ac roedd yna rhyw fendith doedd. Allwn ni falle ddim i ddisgrifio fe fel diwygiadau, fel sydd wedi bod o'r blaen yn ein gwlad, ond yr oedd na ymweliad ac fe codwyd, fe achubwyd nifer o bobl, a'r pobl yma yna'n cael ei galw i'r weinidogaeth a wedi gwasanaethu'n ffyddlon dros y blynyddoedd. Ond eto i gyd dros yr degawdau diwetha, i ni wedi gweld dirywiad o ryw fath o dderbyn o'r sefyllfa ac moderneiddio ac wedi newid o'r hyn oedd yn wir. O'r sawl gafodd ei hachub blynyddoedd yn ôl. Mor wahanol yw hynny bellach. Ac yn sicr, hyd yn oed yr rhai dylse gwybod yn well, efallai hyn i ni'n ei ddweud yn achosi tramgwydd iddyn nhw hefyd. Mae e'n dor celonus ond yw e. Bod ni wedi mynd mor bell, wedi troi ein cefnau ar y sefyllfa a ddim codi llais. Ac eto, wrth godi llais, fe fydd na ddeigryn. Falle ddim yn allanol bob tro gyda'r rhai, ond yn sicr yn ddagrau mewnol wrth i ni weld ein cyflwr ni a cyflwr yr eglwys a cyflwr y wlad. Ac i ni weld heddi y cyflwr y wlad a dal yn gwrthod troi at yr arglwydd. Wel, gadewch ni symud ymlaen at yr is benawdau. O fewn y teitl tystiolaeth gweledol Sancteiddhad, sut gellir ei weld beth sydd wedi disgwyl mewn un sanctaidd. Dyma'r is teitl. Nid siarad am grefydd yn unig yw Sancteiddhad. Dim gwybod sut i siarad. Mae yna lot ohono ni, yn dydyn ni. Yn nabod rhai a falle yn eog ohono fe'n hunan. Gallu siarad tipyn. Roedd hyn yn beryg pan oedd yr eglwys yn gryfach yn sicr, a bod yna fwy o Gristnogion yn yr eglwys. Ond hefyd mae'n beryg heddi. Mae rhai'n gallu siarad tipyn am egwyddorion Beiblaidd, am iachawdwriaeth, falle am athrawiaethau, yn gwybod y termau i gyd. Ond eto gyd mae'n dal yn rhodio yn ei pechod. Dal yn rhodio mewn bydolrwydd. Yr hyn i ni'n ei ddysgu o air Duw fod hwn yn atgas
yng ngolwg Duw. Peidiwch â cymysgu sancteiddhad gyda rhywun sydd yn gallu siarad yr iaith. Wedi bathu ar y geiriau efengylaidd, ailenedigedd, hyd yn oed sancteiddhad. Ond eto gyd, ych chi'n gweld nhw yn rhodio mewn balchder ac falle yng nghanol pethau'r byd, a fod y gwasanaethau, ni'n gallu dirnad hyn yn aml drwy edrych ar wasanaethau llawer i eglwysi. Y bydolrwydd wedi dod mewn, y ffordd o addoli wedi yn efelychu'r byd, yn y ffordd maen nhw yn addoli eu diwiau nhw. Does dim gwahaniaeth yn aml i ni wedi dod a pob math o bethau mewn i'r gwasanaethau. I ni wedi gwanhau'r neges, i ni wedi rhoi gwanhau'r disgwyliadau. Mae'r byd, mae'r eglwys yn gyffredinol heddi, yr un mor debyg i'r byd ag yw'r byd. Does fawr dim gwahaniaeth, chi methu dweud y gwahaniaeth. A'r hyn i ni'n darllen fan hyn, yw mae'n atgas yng ngolwg Duw. Mae'r iaith ganddyn nhw. Ond beth ni'n dysgu, nid siarad am grefydd yn unig yw sancteiddhad. 1 Ioan 3:18. Fy mhlant bychain, na charwn ar air nac ar dafod yn unig, eithir mewn gweithred a gwirionedd. Mae yna ddweud mawr yn does yn y geiriau hynny. Wel, is-deitl arall, nid teimladau crefyddol dros dro yw sancteiddhad. Gellir profi teimladau pwerus hyd yn oed mewn oedfa. Dyma beryg. A mae rai bod yn ofalus fan hyn, ni'n ymwybodol, hyd yn oed mewn mannau lle byddwn ni ddim yn sefyll â nhw, ond yma nhw'n cyhoeddi rhyw fath o efengyl, ni'n gwybod, gall rhywun dod i gredu, ni'n credu bod sofraniaeth Duw gall achub ble bynnag, mewn unrhyw ffordd y mynydd Duw yn ôl i'w wyllus ef. Ni'n gwybod hynny. Ond beth ni hefyd yn gwybod, y peryg yn y mannau hynny sydd ddim yn athrawieithol gywir, sydd ddim yn credu'r athrawieithau diwygiedig beiblaidd, sydd ddim yn addoli mewn parchedig ofn, a sydd ddim yn credu mewn ymwahaniaeth llwyr o'r byd. Pan mae'r pethau yna ar goll, ond i bod nhw'n efengylaidd, mae yna achos i bryderu. Ac yna pan ni'n gweld ar draws y byd, lle mae'r oedfawn yma yn anferthol, lle mae yna rhyw ymgyrchoedd mawr a cannoedd miloedd o bobl yn mynd ydyn nhw, ac mae nhw'n broffesiynol iawn. Dydyn ni ddim yn dweud bod yn bosib yn sofraniaeth Duw i waith cychwyn yn enaid rhywun, ond beth ni yn dweud yw, mae yn anoddach, ac yn aml iawn, dwi ddim yn arwain at gwir fywyd ysbrydol yn yr enaid. Mae wedi profi bod rhai wedi dod, ond mae yna le i bryderu, mae rhaid i ni fod yn ofalus. Efallai mewn tor fawr, neu pryd mae yna nifer o bobl, ac mae yna wylo ac emosiwn, ac mae'r gerddoriaeth a'r golau yn dod lawr, ac mae'r ymdeimlad, mae pawb yn mwynhau a pawb yn hapus. Ond beth ni'n sylwi, falle nad oes na waith argyhoeddi o bechod ar yr enaid. Does dim newid yno wedi bod. Dwi'n cofio clywed rhywun yn rhoi tystiolaeth blynyddoedd yn ôl, rhywun weddol adnabyddus, ac yn dweud, ar ôl dod i gredu, eithon nhw i'r ysgol y bore wedyn, a dweud oedd bobl, dwi ddim wedi newid dim. Pidwch â poeni, fi yw'r un peth, ond nawr dwi wedi dewis Crist. Ysteddes i pan glywes i hynny, meddwl, dyw'r person yma ddim wedi deall na. Ddim wedi newid. Mae wedi newid. Mae yna'r peth mwyaf syfrdanol wedi digwydd yn bywyd unrhyw unigolyn pan chi'n dod o fod dywyllwch i oleuni. Ond y peryg yw bod pobl yn dod ac does dim newid mewnol wedi digwydd. Mae'r clwyfau falle yn gnawdol bod rhyw pregethwr wedi sôn yn rhywbeth, chi'n teimlo neuog efallai, gweld emosiwn, a mae rhyw fath o deimladau o eogrwydd, ond arwynebol, yn unig ydynt. Mae fel Matthew 13:20. Ar hwn a heiwyd ar y creigleoedd, yw'r hwn sydd yn gwrando'r gair, ac yn ebrwyd trwy lawenydd yn ei dderbyn. Lle chi ddechmygu mewn oedfa, lot o bobl ac emosiwn a clapo, curo a canu ar tonnau yn rhywbeth sydd yn chwarae ar yr emosiwn. Ac yna mae yna rhyw alw a dewch i'r blaen, a rwyddwch ar y linell yma, a dwedwch bod chi'n credu yn Iesu Grist, a'r holl beth yma. Na'r sneb yn gwadu, os bod yna beth yn gallu digwydd falle ambell waith, ond yn fy marn i o beth dwi wedi weld a beth, prin yw'r pethau yma, ond i ni'n credu mewn sofraniaeth Duw. Ond y peryg yw hyn, bod yr hedyn wedi syrthio ar y creigleoedd. Ac maen nhw'n gwrando'r gair yn ymateb i'r gair. Trwy lawenydd yn ei dderbyn, ond yna mae'r hedyn yn cael ei chipio i ffwrdd ac mae'n sychu. Dyn nhw ddim wedi dod yn Gristnogion. Ond fe wnaethon nhw broffes. Fe wnaethon nhw deimlo rhywbeth, ond oedd e ddim yn waith dwfwn yr arglwydd.
Sawl un yn ein heglwysi ni sydd felly. Dyma'r ofn. O bydd y rael wedi deimlo, a dyma'r ofn i ni'n deimlo heddi. Bob degawd, bob tro mae yna gynhedlaeth yn mynd yn bellach o gyfnod o ddiwygiad. Beth ni'n gweld, falle bod y rhieni neu'r nain a'r taid wedi gwir profi ac yn sanctaidd. Ac yna'r plant yn dod ac yna nhw'n ei proffes. Ond beth sydd wedi digwydd, mae bydolrwydd wedi dod mewn a bellach. Falle yna'r yr eilwyd grisnogol, falle bod y teulu yn mynd i'r capel. Capel Efengyl, yr Efengyl yn cael ei ffregethu, credu yn ôl pob sôn yn yr ail enedigedd, a'r Efengyl cael ei ffregethu. Ond eto gyd yn iawn, yn magu'r plant, yn iawn i fynd i glybiau nos, yn iawn i yfed a meddwl, iawn i wneud pob math o bethau, iawn i gyd fydd, a pob math o cerddoriaeth. Sim os beth chi'n gwrando ar y cerddoriaeth modern, a sim os ar yr anfoesolydd, sim os ar y pethau yna, mynd i'r cyngherdd yma ac yn torri'r sil, sim os os ti ddim yn dod i'r cwrs, sim os ar y pethau yma, a mae'r iaith a'r sgwrs, yr un peth a'r byd, ond mae'r rhain wedi gwneud proffes. Ond dydyn nhw byth yn gwrthryfela, achos does dim byd i wrthryfela ni erbyn. Maen nhw wedi cael eu magu fod bydolrwydd yn iawn, ond yn iawn i fynd i'r capel, ac felly mae'r genhedlaeth nesaf yma, falle bod y tad a'r fam a'r nain a'r tad wedi deall, ond y genhedlaeth nesaf, beth sydd wedi digwydd? Maen nhw'n hoffi'r Efengyl, maen nhw'n hoffi'r capel, mae ganddyn nhw ffrindiau yna, maen nhw'n teimlo'n gyffyrddus yna, ond does neb yn y capel wedi dweud bod yn anghywir i wneud y pethau yma, a does dim profiad mewnol wedi peri iddyn nhw weld bod y pethau yma, bod nhw'n anghysurus yn y clybiau nos ac yn y blaen, ac yn anghysurus i dorri'r saboth. Dyna beth wedi, dyna fel maen nhw wedi cael eu magu, a mae mam a dad yn wneud yr un peth. Ac felly rhaid gofyn y cwestiwn, odi'r rheina wedi deall? Odi nhw wedi cael profiad o'r ail enedigeth? Achos yr hyn i ni'n darllen yng Nghaerdydd yw, mae'n wyrth. Nawr mae'r gogwydd yn newid. Bron iawn, chi'n dweud, dyw'r pethau yma, mae rhai o pethau ni'n goffa cael ein dysgu ac mae'n cymryd bywyd, ond mae yna rai pethau naturiol. I ni'n teimlo, dwi ddim eisiau bod yn rhan o hwn, dwi ddim yn gyffyrddus yn y lle yma ac yn gwneud y pethau yma, meddwl fel un, yn siarad am y pynciau yma gyda fy ffrindiau. Dwi wedi newid. Wrth gwrs, yn yr oes fodern, fi ddim gymaint wrth ryfela falle ar y cychwyn ymhlith y plant. Achos maen nhw'n gwrando ar gair ac yn ebrwyd trwy lawenydd yn ei dderbyn. Ond mae wedi syrthio ar y graig, dyw'r gwaith ddim wedi bod yn fewnol yn ysbrydol. Mae yna beryg oherwydd bod ni wedi troi cefn ar ymsancteiddio ac ymwahanio'r byd. A'r broblem yw, mae hwn am mynd nôl i'r broblem o beth yw'r Efengyl. Beth yw'r Efengyl sy'n cael ei ffregethu? A yw'r Efengyl sy'n cael ei ffregethu? Yw'r Efengyl, mae'r gair Duw yn ei roed, a nerth yr ysbryd glân. Mwyn am mater arall, pwnc arall. Y troi cefn a'r bwer yr ysbryd glân. A'r nerth Duw oedd i frin dod lawr ar bregethiad y gair. Ni wedi troi cefn, ni wedi hen gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd ac wedi gwadu'r peth. Mae yna bechod ar bob ochr o'r eglwys, a bydolrwydd ar ochr llym diwygiedig, lle maen nhw wedi troi cefn ar yr ysbryd glân. Pregethu'r Efengyl, ydyn ni wedi deall yr Efengyl. O, mae mor niweidiol i'r enaid pan maen nhw rhyw broffes allanol. Be ni'n gweld y broffes yma sydd yn allanol maes o law, mae'r rhain yn troi nôl at y byd ac yn troi fod yn galetach nag erioed. A pan dwi'n dweud troi at y byd, dwi'n golygu hyn, nid o'r reidrwydd bod nhw'n stopio dod i'r cwrdd. Os yw'r cwrdd yn caniatáu bydolrwydd, fydd nhw'n aros yn y cwrdd gweddill i bywyd nhw. Ond maen nhw yn y byd. Ond mae'r rhai falle fydd lle mae'r eglwys yn ddiwygiedig ac yn fyw ac yn ysbrydol. Beth sydd yn digwydd yw mae'r rhain yn troi nôl at y byd yn llwyr, efallai yn gadael y capel hon i fynd i rhyw gapel fwy ysgam sy'n caniatáu bydolrwydd nhw, neu yn troi yn llwyr o'r eglwys yn llwyr. Ond be ni yn gwybod yw, maen nhw'n galetach nag erioed. Ac mor niweidiol yw i'r enaid, mor drist pan mae un heb gyfrif y gost yn gyntaf, lle ceir proffes sydyn a chyfleus. Dywed Rael, does dim cyflwr mwy dyfrifol na dychmygu ein bod wedi ein haeleni ac wedi sancteiddio ar sail ychydig o deimladau a geir. O, gnewch yn siŵr eich bod wedi eich achub. Is-deitl arall, nid defodaeth allanol yw Sancteiddhad, nid ffyddlondeb i gwrdd yn od, achos nes i ddweud ychydig bach yn ôl, fe fydd Cristion, byddwch chi'n gweld yr awydd i fod yn y cwrddau. Ond beth mae'r Cristion hwnnw neu honno'n gwybod yw, nid ffyddlondeb i'r cwrddau sydd yn ei wneud yn sanctaidd. Dyna sy'n mor bwysig, mae'n bwysig bod yn y cwrddau,
Ond i'r ffaith bod ni'n na ddim yn golygu bod ni'n sanctaidd. A nid ystumiau arbennig mewn oedfaon bod ni'n gallu dweud ambell i beth ac gallu dangos yr emosiwn ar yr wyneb. Nid yna beth yw yn efallai tra'n canu bod ni'n cael llyged ar rwy'r sioe mwyn i bawb i weld. Edrychwch pa mor ysbrydol yw nhw. Nid dyna'r pethau. Nid dim ond am ddifadu'n hunan o amryw bethau yw sancteiddhad. Peidio gwneud rai bethau, ond i ni'n gwybod bod rhaid i ni ymwahanu o'r byd. Ond yw hyd yn oed stopio wneud rhai pethau, fel dwedais i yn gynt, peidio yfed wedwch chi. Dyw'r ffaith bod ni ddim yn yfed, ddim yn gwneud ni yn sanctaidd, ond mi fyddech chi'n gwybod, mae'r Cristion am beidio bod mewn unrhyw ffordd yn dod amharch i'r Efengyl, i Grist. Ac os bod gwneud y pethau yna'n amharchus, mae am stopio wneud nhw. Ond fe all unrhyw un stopio wneud, Fel unrhyw un stopio mynd i lefydd, dwi'n ddim yn ei wneud o reidrwydd yn sanctaidd. Ond mae'r rhaid i ni weld bod ambell i beth i ni ddim eisiau wneud a dylsyn ni ddim wneud. Ond nid y pethau hynny sydd yn ein gwneud i'n sanctaidd. Yn aml y grefydd allanol yma, i ni'n gweld sydd yn cymryd lle gwir sancteiddhad. Mae mor hwydd yn diwedd, yn wedig pan i ni'n trio ac ni'n falle bod yr awydd i fod yn sanctaidd ac yna i ni'n llithro mewn i'r pechod o ddibynnu ar y pethau ni yn i'w wneud a ddim yn i'w wneud. Ond nid yna yw sancteiddhad, nid gwaith ysbrydol o Dduw yw'r rheini. Yn aml beth i ni'n gweld gyda hwnna, pa mae'n anghywir, pan i ni'n gwneud y pethau iawn am y resym anghywir, neu ddim yn gwneud y pethau hynny sydd yn anghywir, ond i ni'n gwneud nhw am y cymhelliad anghywir, be ni'n gweld yw fe ddaw balchder i'r wyneb. A bedolrwydd. Fe fyddwn ni eisiau clod dyn am y pethau ni ddim yn i'w wneud neu yn i'w wneud. Is-deitl arall, nid yw sancteiddhad yn golygu camu nôl o fywyd mewn cymdeithas a dyletswyddau pob dydd. Dyma chi broblem. Dwi'n teimlo bod hon yn broblem fawr yn yr eglwys ac yn sicr falle yn yr eglwys diwygiedig. Mae'r rhai fel mynaich neu lleianod yn meddwl wrth guddio o ddylanwadau'r byd, na fi dylanwad pechod arnynt ac felly byddant yn llwyddo i fod yn fwy sanctaidd. Maen gweithio'r peth mas yn eu pennau ac mae'r gweithred o feddwl yn mynd fel hyn, wel os ydw i ddim yn ffeindio fy mod mewn lle sydd yn llawn pechod wrth gadw draw, fe fyddai'n fwy sanctaidd. Nawr wrth gwrs mae yna wirionedd yn hynny. Wrth gwrs, ni ddylai Cristion fod yng nghanol lle fel clwb nos ac yn dawnsio ac yn mwynhau ac yn gweld y meddwi ac yn ymwneud yn y pethau yna. Fydd y Cristion yn naturiol, yn gwybod, mae hwn yn le o feddw dod, o anfoesoldeb, o ryfig, o godi dwrn at Dduw, dwi ddim yn lle glan ac yn bir, ac felly, wrth gwrs, mae Cristion, dwi ddim yn gyffyrddus yna, mae'n ymwahanu, dwi ddim eisiau roed yr ymddangosiad o bechod hyd yn oed. Felly mae'n camu ffwrdd, dyna'r natur sydd ganddo fe bellach. Ond mae gyda chi rai wedyn sydd yn mynd i'r pwynt ac yn dweud, wel na, mae'r rhaid i ni ymwahanu hyd yn oed fwy beth to. Ac yna maen nhw'n mynd fel mynaich, dwi ddim hyd yn oed eisiau siarad gyda'r byd. Dwi ddim hyd yn oed eisiau gweithio gyda'r byd. Dwi ddim eisiau gorfod cael fy nghydweithwyr i fod yn bobl bydol. Mae'r rhaid i fi cael cydweithwyr sydd yn Gristnogion. Ac eto, maen nhw'n dod i ryw benderfyniad bod nhw'n Gristnogion neu bod nhw'n sanctaidd, ond newn ni hwnna'n fater arall y beth. Ond beth yw'r rhain ddim wedi sylweddoli, rai sydd yn pwysleisio ar yr elfen fod fel mynaich neu lleianod, yw bod pechod ynom ni. Heb sôn am y dylanwad allanol, nawr gadewch hwnna o'r neilltu am y tro, mae'r pechod ynom ni. Pechaduriaid i ni. I ni'n pechu oherwydd ein bod ni'n bechaduriaid. Ac felly ni ddim yn gallu rhedeg i ffwrdd o pwy ydw i. Dwi'n bechadur. Nid yw sancteiddhad yn peri ni osgoi anawsterau, ond be mae yn peri ni yw gwynebu anawsterau a gorchfygu anawsterau. Rhaid gwneud ein dyletswydd pa le bynnag mae'r arglwydd wedi'n gosod, gan gofiwch peidiwch ac camddefnyddio'r athrawiaeth hon. Mae'r arglwydd, rwy'n yn troi rown yn dweud, mae'r arglwydd wedi fy ngosod i yng nghanol y clwb nos. Wel, prin yw'r achosion hynny lle mae'r arglwydd wedi anfon gweision ar arglwydd, ond mae wedi digwydd mewn ffeiri ac yn y blaen, ond wedi cael ei hanfon mewn ac wedi cael ei amddiffyn gan nerth yr arglwydd ar ysbryd glân ac wedi mynd mewn a chyhoeddi Gaerdydd. Ond mae hwnna'n gwbl wahanol i sefyllfa lle chi'n penderfynu mynd mewn ac ymwneud ar holl bethau a mwynhau'r pethau ac bod yn rhan ohonynt. Ond lle mae'r arglwydd wedi'n gosod ni?
Fel halen y ddeiar. Dydw i ddim yn deall y fel ddylfryd yma o fod yn mynach neu lleian neu dod allan o gymdeithas i'r pwynt. Dwi ddim yn mynd i'r gwaith efallai. Dwi fod yn halen y ddeiar. Beth ydw i fod fel Cristion? Fy mod i'n bir ac yn sanctaidd ac yn ymddwyn fel halen. Yn puro yr rhai sydd o'n cwmpas ni. Dyna'n pwrpas ni. Mewn mannau lle mae'r pechod yn teyrnasu, yn y gweithle, yn y teulu, yn y stryd. Nid un sydd yn cuddio mewn ogof sydd yn byw bywyd sanctaidd, ond un sydd yn gogoneddu Duw fel meistr, neu fel gwas, fel rhiant, neu fel plentyn, yn y teulu yn y stryd, unrhyw le. Dychmygwch, i ni fod fel halen y ddeir, goleini'r ddeir, goleini'r byd. Dyna beth i fod fel. Chi ddim yn tynnu'r goleini a mynd â fe mor bell i ffwrdd as sy'n ffosib. I ni fod i oleio y gymdeithas i ni'n byw ynddi. Dychmygwch ein swyddfeydd ni, petai pob Cristion yn gadael y swyddfa. Petai swyddfa gydag un Cristion, dyna effaith y mae'r Cristion yn cael ar y swyddfa. Mae e fel halen, mae fel goleini. Tynnwch y Cristion oddi yno. Mae dylanwad ar halen a'r goleini wedi mynd, mae e'n mynd yn le fwy tywyll. Dychmygwch ein hysbytau ni heb y doctoriaid a'r nyrsys a'r pobl sydd yn helpu mewn bob math o feisydd yn ein hysbytau ni. Dychmygwch chi beth chi'n tynnu y Cristnogion allan ar halen a'r goleini. Dychmygwch chi'n colegau ni. Dychmygwch, pan o'n i yn y coleg, mi roedd yn ddigon anfoesol i weld ar hyn oedd yn mynd ymlaen pryd ni, ond dwi'n eisiau dychmygu beth mae fel bellach. Mae e'n norm gwbl, roedd yn norm pryd hynny, a mae hyn o'n fwy o norm nawr, y fath o fydolrwydd a'r anfoesoldeb, ond dychmygwch tynnu'r Cristion allan o'r coleg. Diffyg halen, diffyg gole, yn ein hysgolion ni. Dychmygwch i'n dosbarthiadau ni. Petai rhai Cristnogion yn cael ei ffordd, bydde dim un plentyn o deulu Cristnogol yn cael bod mewn ysgol, neu mewn coleg, neu mewn swyddfa. Ond dychmygwch ar effaith mae'n cael. Mae angen yn yr ysgolion yma. Dydyn ni ddim yn sôn am lefydd gwbl sydd allan cant y cant i fod yn lefydd o anfoesoldeb. Clybiau nos a tafarnau a llefydd o anfoesoldeb. Sa'n ni'n sôn am y peth yna, sydd yn amlwg dydy'r Cristion ddim bod yn y mannau hynny. Ni ddim yn sôn am hynny, ni'n sôn am swyddfeydd a am ysgolion o cholegau. Ond jes am eiliad, jes i ni feddwl am y ddadl, tynnwch y Cristion allan. Mae'r halen a'r goleini wedi mynd, a mae'r lle mynd yn fwy tywyll. Ioan 17 a 15, nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd hwynt allan o'r byd, either ar ei ti ei cadw hwynt rhag y drwg. Dyna le ni'n gweddio, ddiw cadwa fi fan hyn. Dydyn ni ddim yn rhoi ein hunan ar hyd llwybr pechod amlwg, allanol, ond o ddydd i ddydd yn y stryd, yn y dref, yn y siop, yn y swyddfa, yn yr ysgol, yn y coleg, yn y cartref, yn y mannau hynny. Dydyn ni ddim yn tynnu allan fel mynaich neu lleianod, ond i ni fod fel rhai sanctaidd. Ac yna, cadw hwynt rhag y drwg. Gweddiwch, cadwa fi rhag y drwg sydd o'n cwmpas i. Gad i fi fod yn ddalanwad puro ac goleio. Ond chi'n meddwl, mae'n swndio mor ysbrydol yn diwedd. I'r rhai sydd yn dweud, na, ni'n tynnu allan yn llwyr, camu allan yn llwyr. Dwi ddim yn mynd i roi fy mhlant yn y sefyllfa yna, dwi ddim yn mynd i roi fy hunan yn y sefyllfa yna, dwi mor sanctaidd, dwi'n tynnu fy hunan allan ac yn ymwahanu yn y ffordd yna. Ac eto mae'n swnio mor ysbrydol dwi ddim yn gallu weld yn yr ysgrythyr. Be dwi yn gweld hefyd yw diffyg ymddiriededd yn sofraniaeth Duw, gofala amdana fi yn y gwaith, yn y coleg, yn yr ysgol, yn y tŷ. Cadwa fi rhag dylanwad y drwg. Dwi ddim eisiau cerdded i ganol pethau brwnt y byd. Dwi ddim yn rhoi fy hunan mewn mannau o gydymffurfio gyda'r byd. Ni'n cadw i ffwrdd o'r mannau hynny, ond yn y llefydd bob dydd, cadwa fi rhag dylanwad y byd, cadwa fy mhlant. I ni'n credu yn sofraniaeth Duw, felly gweddiwch Dduw cadwa nhw, pan maen nhw'n clywed pethau felly mi'n gwersi, falle sydd yn anghywir, bod ni'n dweud wrthyn nhw, mae hynny'n anghywir, ond dyma gyfle i ni i ddweud yn garedig beth sydd yn iawn, ond i ni'n gallu dysgu nhw. Gweddiwch a chredwch yn sofraniaeth Duw. Mae angen i ni weithredu fel halen a goleini. Nid yw Sancteiddhad yn golygu camu nôl o fywyd o fewn cymdeithas a dyletswyddau pob dydd. Is-deitl arall, nid gwneud yn iawn o dro i dro yw Sancteiddhad. Mae gweithredoedd cyson drwy gydol y dydd
yw sancteiddhad, pethau mawr a bach, nid bob nawr ac yn y man, neu o dan ambell amgylchiad, ac yna dychwelyd at yr hen ffyrdd, nid sefyll ar ambell i fater, neu dod i ambell i gwrgweddi, mae e'n rhyw gerddediad cyson. Is-deitl arall, gwir sancteiddhad yn dangos parch cyson i gyfraith Duw. Sylwch hwn. Nad yw y gyfraith yn gallu achub enaid, ac pwrpas y gyfraith yw bod fel ysgol feistr i ddangos i ni ein pechod. Mae'r gyfraith dal yn bwysig ym mywyd y Cristion. Yr oedd Iesu Grist ond oedd e'n dyrchafu'r gyfraith ar y bregeth ar y mynydd, i chi'n gweld ei bwysigrwydd e. Mae Paul yn pwysleisio lle y gyfraith, 1 Timotheus 1:8, eithon ni a wyddo mae da yw'r gyfraith, os arfer dyn hi yn gyfreithlon. Rhufeiniaid 7:22, canys ymhyfrydu yr wyf yng nghyfraith Duw, yn ôl y dyn oddi mewn. Mae'r gyfraith yn bwysig. Nawr i ni am fyw yn ôl cyfraith Duw, mwyn ei ogoneddi fe. Is-deitl arall, gwir sancteiddhad i'w weld mewn ymdrech gyson i wneud y wyllys Crist a byw yn ôl ei ganllawiau. Ioan 15:14, chwechwi yw fy nghyfeillion, os gwnewch pa bethau bynnag yr wyf yn ei gorchymyn i chwi. Dyma'r pwynt yw e. Mae fydd y Cristion yn gofyn i Dduw, Dduw, a wir gofyn, nid chwilio am esgus yng ngair Duw trwy'r amser i fod yn fydol. Nid chwilio am ryw air fan hyn fan draw fydd yn cyfiawnhau y bywyd llac. Ond i ofyn i Dduw, helpa fi i fyw fel mae'r arglwydd Iesu Grist am i mi fyw. Is-deitl arall, gwir sancteiddhad i weld mewn ymdrech gyson i wneud hyn pregethodd Paul. Gellir twyllo rhai wrth fod yn aelod o gapel, ond os nad ydym yn byw fel hyn, yna nid ydym yn sanctaidd yn ôl y Beibl. Mae'r gair Duw, mae'r epistolau Paul yn llawn canllawiau a sut i ni fod i fyw. Is-deitl arall, gwelir gwir sancteiddhad pan ceir sylw cyson i rasysau Crist yn y bywyd, cariad, enghraifft. I ddangos cariad ym mhob cyd-destun o fywyd, yn y byd, yn y gwaith, yn y stryd, yn y teulu, yn y pethau bach, yn y ffordd i ni'n ymateb. Is-deitl arall, gwelir gwir sancteiddhad pan ceir sylw cyson i rasysau Crist yng ngrasysau goddefgar y Cristion. Hynny yw, ein bod ni'n ildio i ewyllus Duw. Hynny yw, i oddef ein gilydd. 1 Pedr, yr ail benod, adnod 21 i 23. Canes i hyn eich galwyd hefyd. Dyma'r Cristion. Dyma sut i chi'n gweld sancteiddhad mewn Cristion. Oblegid Crist yntau a ddioddefo drosom ni, gan adael i ni esiampl, fel y canlynach ei olef, yr hwn, ni wnaeth bechod, ac ni chai twyll yn ei enau. Yr hwn pan ddifennwyd, ni ddifenwodd, drachem pan ddioddefodd, ni fygythiodd, eith'r hoddodd ar y neb sydd yn barnu yn gyfiawn. O'r grasysau goddefgar yma. Maen nhw'n anodd yn dydyn nhw, ond maen nhw'n rasysau sydd yn dylanwadu yn fawr ar eraill. Dyna chi dylanwad. Os ych chi'n berson sydd yn hir ymaros, bod yna gymwyn o esgarwch amdano chi, bod yna addfwynder amdano chi. Ni ddim yn gwybod llawer am sancteiddhad os yn gyson, yn fyr ein tymer, yn bigog ar ein tafod, yn anymunol at bobl, yn hunanol neu yn ddialgar. Os ydy wastad yn bobl sydd yn talu nôl, does dim llawer o sancteiddhad fyna. Mae'r byd yn llawn o bobl felly. Nawr wrth gwrs mae yna raddau i'r grasysau yma'n does. Ond os na welir agweddau o'r grasysau hynna, cychwyn y ffrwythau yna yn ôl be mae'r ail y gair Duw yn dweud, mae yna le iamau os ydynt wedi profi gras o gwbl. Drydedd rhan i'r benod hon, sef y darn olaf, y teitl yw Gwahaniaeth rhwng cyfiawnhad a sancteiddhad. Dwi'n bod yn fyr mynd dros y pwyntiau yma, ddim ymhelaethu llawer yn nhw, neu nodi nhw gan bod nhw yn y benod. Yr gwahaniaeth sydd rhwng cyfiawnhad a sancteiddhad. Ac yn gyntaf mae'r ail yn edrych ar y ffordd y maen nhw'n debyg. Maen nhw'n debyg gan mae rhoddion gan Grist yw'r ddau, cyfiawnhad a sancteiddhad, rhodd gan Dduw. Mae'r rhan o waith achubol yr enaid. Mae Iesu Grist wrth wraidd y ddau. Mae'r ddau yn holl bwysig. A Iesu Grist sydd wrth wraidd y ddau.
Mae'r ddau beth yn mynd llaw yn llaw y mywyd y Cristion. Cyfiawnhad, sancteiddhad. Chi methu cael Iesu Grist fel gwaredwr os nad yw e'n arglwydd. Mae'n rhaid. Glywes i hynny rhai blynyddoedd yn ôl. O, mae Iesu Grist yn waredwr i mi ond ddim yn arglwydd. Wel, dyw e ddim yn bosib. Yr ateb dwi'n cael ei roddes i oedd hyn. Wel, os nad yw e'n arglwydd, dyw e ddim yn waredwr chwaith. Mae cyfiawnhad a sancteiddhad, mae'r ddau yn dechrau ar yr un pryd, amser troedigedd. Yr union yr un pryd. Mae'r ddau yn angenrheidiol i achubiaeth. Mae'r rhaid cael y ddau. Dyna lle maen nhw'n debyg. Maen nhw'n wahanol. Cyfiawnhad yw y lle y mae un yn cael ei gyfrif yn gyfiawn oherwydd gwaith Crist. Ond mae sancteiddhad yw gwneud person yn gyfiawn yn fewnol. Dyna'r gwahaniaeth. Pan mae enaid wedi gyfiawnhau, ceir cyfiawnder Crist wedi gyfrif iddo, ond sancteiddhad gwelir ein cyfiawnder ni a nerthwyd trwy waith yr Ysbryd Glân. Cyfiawnhad, dyma'r eto y pethau sydd yn wahanol, cyfiawnhad, does dim lle i weithredoedd, ond sancteiddhad mae gweithredoedd yn bwysig. Cyfiawnhad, mae'n waith sydd wedi orffen, yn orffenedig. Mae'n unwaith ac am byth. Unwaith chi wedi cael eich cyfiawnhau, wedi orffen, does dim mwy o gyfiawnhau'n digwydd, mae wedi digwydd. Ond sancteiddhad, ni bydd gorffen tan i ni gyrraedd y nefoedd. Mae'n wahanol hefyd, lle mae cyfiawnhad, does dim tyfiant. Wrth gwrs, sancteiddhad, mae yna dyfiant. Cyfiawnhad yn delio gyda safle gerbron Duw ac yn delio gyda'n heogrwydd ni, ond mae sancteiddhad yn delio â natur a'r adnewyddiad moesol yn ein calonau ni. Roedd y cyfiawnhad deitl i ni ar gyfer y nefoedd. I ni wedi'n cyfiawnhau, un cyfiawn yw hwn. Ond sancteiddhad, mae'n ein paratoi ni ar gyfer y nefoedd. Ac yn anolaf yn y rhan yma, ni ellir gweld y weithred o gyfiawnhad yno. Ond sancteiddhad, gwelir hyn yn ein bywydau. Mae ei weld, mae e'n brawf bod ni wedi ein cyfiawnhau. Wel, yn fer i gloi. Diwedd y benod gyfam. Rhael yn dweud bod yna lawer mewn peryg. Dyma beth oedd J.C. Ryle yn dweud am ei gyfnod ef. O gwmpas 1850, mae'n anhygoel yn diwedd. Wel, pan ysgrifennodd hwn, fi'n credu taw 1877. Yn y cyfnod yna, dychmygwch beth mae fel nawr. Ond roedd e'n teimlo bod yna lawer mewn peryg o fod yn broffeswyr gwag, ffals. Ac mae'n atgoffa ni o'r adnod yn Hebreia 12, adnod 14, sancteiddrwydd, heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Roedd J.C. Ryle yn trysthau o feddwl faint o grefydd yn ein capeli sydd yn gwbl ddiwerth. Oedd e'n edrych ar yr oes roedd e'n byw ynddi, ac oedd e'n dweud, o, mor drist oedd o feddwl o'r holl capeli, a dydau hynny bydda mwy am un y capel na sydd yn ein hoes ni, ond yn yr holl capeli, beth oedd e'n dweud, faint o grefydd yn y capeli rheini, a oedd yn gwbl ddiwerth, wastraff amser llwyr. Llych dychmygu'r pobl heddi, y rhai sy'n mynd i gapel, dyna ddweud. Sawl un o'r capelwyr sydd ar y ffordd lydan? Dyna'r cwestiwn sy'n ei ofyn. Sawl un o'r pobl crefyddol, neu os ydyn ni'n dod o fe'r oes yma, sawl un o'r bobl Efengylaidd, ni'n gwybod lle nad ydyn nhw'n credu'r Efengyl, allan o ddim bod yn Gristnogion, dydyn nhw'n credu'r Efengyl, dydyn nhw ddim yn ddibynnol llwyr ar Grist am eu hiachawdwriaeth nhw. Ond y rhai sy'n gwneud proffes, faint o'r rheini sydd ar y ffordd lydan? Mae'r syniad yn erchyll, mae y bron yn llethol. Roedd J.C. Ryle ar ddiwedd y benod yn galw ar y bobl, yn galw ar weision yr arglwydd. Chi bregethwyr, i weld cyflwr rhain sydd o'n hamgylch ni. I weld effaith y pregethu, os nad yw'r pregethu wedi bod yn erth yr Ysbryd Glân, os nad yw'r pregethu wedi bod yn galw ar bobl i wir gredu yng Nghrist, ac i weld beth yw gwir iachawdwriaeth, ac yna i ymwahanio'r byd. O, na fyddwch chi'n ei weld ac i rybuddio pobl. I agor ein llygaid i weld y cyflwr i ni ynddi. Mae'r arglwydd wedi rhoi ni yn y sefyllfa ofnadw yma, triennus yma ni'n ei weld. Ac efallai bod wedi rhoi ni yn y sefyllfa yma fel rhybydd. O, na ddeffrwch i'r eglwys. O, na fyddwch chi sy'n gwneud proffes. Chi sydd yn gwybod yn well i fod. O, na fyddwch chi'n gweld. Nad yw'r eglwys yr hyn dylse fod. Nad yw'r proffeswyr efallai wedi deall.
Rhaid cael gwir sancteiddrwydd, rhaid cael ymwahaniad o'r byd os am fynd i'r nefoedd. Gwnewch yn sicr eich bod yng Nghrist yn y lle cyntaf. Rhaid cychwyn gyda'r arglwydd Iesu Grist trwy ffydd yn pwyso arno hef. Rhaid i'r ail enedigedd fod yn rhaid i'r ysbryd glân fod wedi gweithio ac i ddangos i chi eich pechod. Ac yna ar ôl hynny rhaid tyfu. Rhaid parhau i dyfu ac i alw yn ddyddiol ar ei Grist i nerthyn i fod yr hyn ddylsyn i fod. Ac wrth dyfu, be fydd yn digwydd? Fe welwn ni fwy o'n pechod. Dyna beth sydd yn digwydd wrth i ni fynd yn fwy sanctaidd. Mae fel rwy'n yn rhoi fwy o ole mlaen mewn stafell. Beth sydd yn digwydd pan mae yna ole'n dod? Os ych chi'n rhoi fflam, ych chi ddim yn gweld y dwst. Os ych chi'n rhoi torch mlaen, chi'n gweld falle chydig o'r llanas o gwmpas. Ond os ych chi'n rhoi y gole mlaen, chi'n gweld mwy agor y llenni. Chi'n gweld dwst a baw yn bob man. Fwy o oleuni, chi'n gweld mwy o'ch pechod. A dyna beth sy'n digwydd y Cristion, mae'n mynd yn fwy gostyngiedig. Ond mae'n galw ar i Dduw helpa fi dangos i mi lle dwi wedi mynd o'i le, dangos i fi mewn hechod, ond dangos i mi fy mod i'n pwyso ar Grist, nertha fi bob beth ddylsyn i fod. Mae'r ail yn gorffen drwy dweud, peidiwch byth â theimlo cywilydd o bwysleisio pwysigrwydd sancteiddhad. Hyd yn oed pan daw treialon i fywyd y Cristion, dyma'r ffordd i fwynhau gwir hapusrwydd. Dyw'r byd ddim yn deall beth yw ystyr y gair hapusrwydd. Maen nhw'n meddwl mae bwnsio lan y lawr ac yn chwerthin dros y lle i gyd. Na, dim dyna beth yw gwir hapusrwydd, gwir bodlonrwydd. Ond yma'r gwir hapusrwydd i'w gael trwy fod yn sanctaidd. Hyd yn oed pan mae pethau'n anodd. I ni fyw i'r pwrpas yn creuwyd ni. Pam? I ba bwrpas y creuwyd ni? I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. O, dyna fwynhad sydd i'r Cristion sydd yn sanctaidd. I fwynhau presenoldeb yr arglwydd ac i fwynhau y gerddediad yma fod yr arglwydd gyda fe. O na fyddwn ni'n gofyn i Dduw, maddau i ni am ein crwydro ffôl. Maddau ni am ein crwydro cyson, maddau ni bod ni wedi gostwng y safon, maddau ni bod ni'n wastad yn chwilio am esgusodion i gyfiawnhau bydolrwydd. Gwna ni be ddylsen ni fod. Gwna ni fel yr arglwydd Iesu Grist. O na bawn ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon. Helpa ni i weld ble i ni'n sefyll, o Dduw. Gad i ni weld os i ni'n pwyso yn llwyr ac yn unig ar fywyd ac ar farwolaeth ac ar atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Terdyn plith, tywalt ysbryd glân arnom, arwain ni, gwna ni beth ddylsen ni fod. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.